TV. MC Champion TV, murabizi, ni televiziyo isanzwe ikorana vya hafi n'ikigo Disara. Disara naco ni ikigo cihaye intumbero cyo kugira ngo kibe hafi abana basanzwe bagendana ubumuga, kibafashe mu kwiga, kibafashe mu kubavura, eka n'ibintu bitandukanye. Rero tubasabe ku bantu musanzwe muriko murakurikirana ino televiziyo yacu, mugire s'abonner canke subscribe kwino channel yacu. Biradufasha gose mu gihe iki kiganiro kibashije kugera kure, kugira ngo n'abandi basanzwe bafise abana bagendana ubumuga bamenye ko yuko hariho ikigo gisanzwe gikurikirana abo bana, yuko asanzwe ari umuganga asanzwe akurikirana abana, niwe asanzwe abavura, akabagorora, eka byinshi bitandukanye. No munsi twavyutse rero tuje kuyaga nawe, asanzwe yaratanguye aka kazi mwa kino kigo Disara. Tuje kugira ngo dushobore kuyaga. Reka imbere ko dutangwa kuyaga, tumusabe abanza twidondore, yongere anavuge n'icyo asanzwe ajeje mu kigo Disara. Murakoze cyane menyesha makuru. Je nitwa Ntirenganya Epitas, nkaba ndi umuganga mu kigo Disara. Nkaba nje kugira ngo nshobore gukurikirana ku bana, kubavura muri ibi na biriya. Umaze igihe utanguye, novuga kino gikorwa cawe mwa kino kigo Disara, no wotubwira umaze gushika kuki mwa kino kigo Disara? Waragenzuye abana bose baba ngaha, wasanze bakeneye iki? Waragenzuye n'abana basanzwe baba mu mihana yabo batari ngaha mwa kino kigo Disara? Mbega ubona abo bose hakenewe iki? Ni zihe ntambamyi wagiye urahura nazo? Murakoze cyane. Ni ukuvuga mu gihe tumaze iminsi turiko turakora ngaha, twarabonye intambamyi nyinshi ziri muri bano bana. Harakenewe nk'intambamyi, harakenewe ibikorwa nyunganiramuganga. Ni byinshi, biri mu buryo butandukanye. Hariho mu gihe turiko turagira consultation, birasaba ko tuba dufise ibikorwa, ibikoresho dukorerako. Hanyuma mu gihe duheje kuvura abana, hari ibyo tuca tubashiramo kugira ngo bitwunganire muri ubwo buvuzi bwacu. Hanyuma harakenewe kandi ivuriro abana bashobora kwivurizamwo, mu gihe usanga bano bana bafise icyo bita hambavu y'ubumuga bwabo, hari icyo bita ama troubles abashikira, troubles associés. Ayo ma troubles rero ugaca usanga biri muri bya ba bana bagendana intandara. Ivyo byose rero ugaca usanga rero abana barakeneye imiti yo kuvura izo ntandara, canke barakeneye aho baja kuvugwa ahandi hantu kugira ngo bigende neza. Hanyuma harakenewe kandi ama déplacement. Turiko turagira, twebwe turiko turabasanga mu mihana yabo, tuba turiko turagira nka clinique mobile. Birasaba ko turonka ikitwunguruza kugira dushikeyo, nk'imodoka canke ipikipiki canke moto, kugira ngo dushobore gukoresha umwanya. Hanyuma binashitse tugenda dutwaye n'ibikoresho za gukorerayo, biratugora ingene tujana navyo. Hanyuma kandi harakenewe ico bita ama salles. Harakenewe nka salle de consultation, salle de psychomotricité globale canke fine. Izo salles zirakenewe ngaha muri kino kigo. Hanyuma kandi hagakenerwa n'ama salles ayandi dushobora gukoreramwo bivanye n'ubumuga bw'abana dufise, nka salle ya psychomotricité, ya motricité sensori motrice. Izo zose zirakenewe, nyakubahwa. Ego, muraheje kuzidondagurira intambamyi muhura nazo n'ibyo musaba. Mbega none mwobwira iki abavyeyi basanzwe batunze abana babo mu mihana, ariko abo bana bakaba barabagumije indani mu mihana, baraho nyene? Murabizi umuntu agendana ubumuga ingene afatwa iyo ari mu mihana. Ubwiye iki abavyeyi? Wobabwira irihe jambo? Murakoze mumenyesha makuru. Ni ukuvuga wanashima si n'abavyeyi bonyene. Hambavu y'abavyeyi, birasaba yuko administration locale ifasha muri ico kintu co kuzana abana mu kigo Disara. Ni ukuvuga reka mbwire abavyeyi nk'uko binsavye, abavyeyi kuzana abana mu kigo Disara birafasha cyane. Birafasha abavyeyi, bikongera bigafasha n'abana babo nyene ku bijyanye n'ubumuga, kuko mu gihe umuvyeyi agumije umwana muhira, ahubwo aba ariko arongereza ubumuga bw'uwo mwana, na cane cane ubumuga bw'abo bana bukunda gufatira ku ngingo n'imitsi. Rero mu gihe umwana atariko aravugwa, umwana atariko araba hamwe n'abandi, mu gihe umwana atariko aravugwa mu buryo ubu na buriya, uca usanga bwa bumuga buriko buriyongera. Nosaba rero ko abavyeyi bose bariko barakurikirana iyi TV bogerageza bakaraba ingene. bazana banyarukana abana mu kigo Disara. Reka tubashimire ko mwemeye kuduha kino kiganiro. Nizera ko yuko nejo nitwagaruka muzoshobora kutuyagira ingene umwuga wanyu wo gusunda kugorora abana ingene uriko uragenda. Murakoze namwe mumenyesha makuru, kandi namwe turabahaye kaze n'uwundi munsi turabahaye kaze.